Ico arico iyo Forum International de Tanganyika? Icya mbere, ndababwire yuko buzoba ari ubwa gatatu tworganije iyo forum. Iya mbere yabaye i Geneve itariki 3 z'ukwa gatandatu muri 2013, yari ijejwe guteza imbere icyiyumviro cy'uko muri Afurika hariho ahantu hakenewe gutezwa imbere, hanyuma aba touristes, abakerarugendo bakaja kuharamutsa. Je ico gihe navuga nti amakompanyi agize ya tourisme amenye ko mu Burundi hariho site mémorial du traité de Kiganda, ako n'akarorero, amenye ko nzera source du Nil iri ya Rutovu mu Burundi, etc. Hanyuma ivyo bihugu babigendere, biheze bironke agahengwe mu matungo, kuko abantu, abakerarugendo ni igisata gikomeye cyane gituma ubutunzi bwiyongera, ko baza bazanye amafaranga y'agaciro. Hanyuma rero twaragize édition ya kabiri ya Forum International du Tanganyika hano mu Burundi. Ico gihe hoho twarashoboye kuganira n'Abarundi benshi, cyane cyane abagize ico bita Club Rotary ngaha aye mu Burundi. Badufashije nk'uko ubushikiranganji bw'imigenderanire bwadufashije. Icegera c'umushikiranganji yaraje aravuga icese yuko ashigikiye umugambi wa CIRID wo guteza imbere tourisme. Mugabo rero igikomeye ngomba ko mumenya nuko iyo hari forum nk'iyo, urashobora gutumira abantu bakaza, bien sûr hakaza abashaka gutembera, mugabo urashobora guhamagara n'abagomba kuganira ku bibazo iki na kiriya. Twebwe no muri CIRID nk'ubu turashaka yuko tuzokorganiza ibiganiro ku kugene amahoro yotsimbatira muri kano karere, tukorganiza ama sessions berekana ibimaze gukorwa, ibimaze kwerekanwa ko akarorero, nk'ukuntu abasoda b'Abarundi bavuga yuko muri Sud Kivu akazi bariko barakora kabereye cyane, yuko ntibivugwa cyane, ariko jewe nama nifuza yuko ibintu byiza nk'ibyo bimenyekana, bija hejuru. Ndashaka yuko no muri forum nk'iyo oye ijamo abatuzi bari mu byo guteza imbere imico kama, la culture, aba musiciens, bariya ba Kidumu ari muri Kenya, ari mu ba mbere bumvirwa cyane, ni Umurundi. Burya tukamuhamagara agatanga show muri icyo gihe forum iri kwiraba, abandi bariko baraganira, abandi bariko baravugana ingene bazofatanya imigambi, kuko tuzovuga ibya processus de paix yo muri Kongo, inama biriko biragenda. Abo oya bazoronka akanya ko guhura baganire, hanyuma muri bo hashobora kuba hariho abashobora kugira inyungu mu biganiro by'abashaka kuja hamwe ngo barangure imigambi y'ubutunzi, yo guteza imbere ubutunzi ibihugu byabo. Hanyuma ikindi, bizofasha cyane cyane abantu kumenya ko ubukiriro bwabo buri hamwe, yuko atawushobora kuzotera imbere wenyine cyangwa azoshikira amahoro wenyine. Murabona ibi biheruka kuba mu Rwanda. Mu Rwanda harabaye congrès ya FPR, baratumira nduze abaserukira umugambi uri ku butegetsi hano mu Burundi. Bijya ni vyiza cane, hajya nk'abajya ubatumiye bagasubira bagahura, bakanonosora ibyo bavuganye, umwe wese akavuga ati: "Ye, ndafise umugwizatunga nzomuzana muri iyo forum," hanyuma baganire. Naho yovuga ati: "Jewe ndi umugwizatunga, ibya politiki ntimunshiremo," ibyo biraba. Mugabo ukamubwira uti: "Yego, basi umugwizatunga ushaka ibya politiki, ngo tukwereke umugwizatunga kandi uzomusanga muri forum turiko turatunganya."